zamknął Gotka przy Szolce Tyju z Lejem Swaczyną. Szczęść Boże wszystkim, co nas oglądają na kolejnej Szolce Tyju. Dzisiaj mam tu takiego kamrata, który jest wydawcą, dziennikarzem, wydawał co miesiąc taką swoja gazeta, znaczy swoja Śląsko Gazeta. No i to jest, jak mi się pamiętam, Andrzej Roczniok się nazywał, nie? No też tak myślę, że się tak mianuje. Mianuje się. Andrzej Roczniok. Miano po familii Roczniok, a swoje miano to Andrzej. Andrzej, no. Andrzej, powiedz mi, no tak, widzisz, ja sameś przyniósł książki, widzicie, pełno książek. To są książki wydawane, które już zaczął wydawać Łotkej. No, w 2003 roku pierwszy Buch, bo notabene po śląsku to jest albo kniga, albo buch, bo książka to ino w języku polskim występuje, bo w słowiańskich językach jest kniga albo knicha, notabene. Ale tak, ja w 2003 roku począł wydawać buchy. Pierwsze to było Geschichte Śląskiej Nacji, czyli historia narodu śląskiego. No i od tego momentu do dzisiaj wylazło tam już ponad 108 czy 10, już są, nie wiem, tych buchów o rozmaitych tytułach po śląsku albo o śląsku. I to tak dość po prostu leci. No, pierwszy buch po prostu były 2 nakłady, no a do dzisiaj po prostu już pora tausendów tych buchów, poranoście, 10 się sprzedało. No ale dobra, widzisz, się sprzedało, ale z tego co wiem, majątku, żeś się na tym wydawaniu nie dorobił. No, to jest większa rzecz, że po prostu nie dorobił, a tymi po sznupejka jest ten buchhandlok, po prostu buchhandlok po prostu w Rudzie Śląskiej. Nie ma ani jednego, są ino, jak już to z tych srogich sieciów, które po prostu nie mają w sznupie mają po prostu buchy po prostu o Śląsku albo jakiekolwiek regionalne buchy. One potrzebują po prostu buchy na całko po prostu Polska, a nie ino na jeden region. No ja, no bo jak jest książka pisana po śląsku, to jest ino do 500 tysięcy góra ludzi i to co gadają po śląsku. A z tych co gadają, to nie jest tak, że zaruski czytają, bo czytać po śląsku to jest troszkę, no jakby to powiedzieć, szwer, bo to trzeba i się 2 razy przeczytać czasem na głos, żeby wiedzieć, co ten autor pisze, nie? Choć jak się czyta więcej, no to potem coraz to lepiej idzie. 18 juni po prostu będzie 10 roków, kiedy wpisaliśmy na lista Sprachów Welta Śląsko-Gotka. Śląsko-Gotka została uznana bez świat, bez ISO, bez Summer Institute Linguistic, Biblioteka Kongresa USA została uznana za język. I od tego momentu po prostu mamy są na liście języków świata. Potem my na GIPKO po prostu powołali taką komisję, standard komisję, która po prostu poczęła standaryzować te knihy w szarabowaniu. No bo roztomajty się godo w każdym po prostu tajli Śląska się inaczej godo, ale trzeba jednak to szrajbnąć, tak żeby to po prostu każdy, który po prostu Eli to jest z Lublinica, a Eli po prostu z Fryny, albo z Cieszyna, albo z Łostrawy po prostu to powinien to wszystko po prostu pochytać. Notabene po prostu Śląsko-Gotka ma takiego srogiego chopa Ondra Sochowski. Pod jego mianem jest robiony dyktant Śląskiej Gotki w Rybniku. Już 4. roski niedawno był na ostatek maja. Ondra Sochowski, czyli Erwin Goy, to jest chłop, którego 2 razy mianowały Helwety do Nagrody Nobla, a on szajbował po prostu po śląsku. No ja wiem, że wiesz, to jest coś takiego, ostatnio tam słyszałem, że niektórzy gadają, że Ślązoki to ciarachy, jakieś tam nierobole, jakieś tam takie pokazują, tak z tych zajty nieprawdziwy moim zdaniem, bo o naszych kamratach, o naszych wykadnych, o naszych familiach jest dużo profesorów,
jest dużo doktorów takich, z którymi się idzie pochwalić. Są pisarze, są malarze, są naukowcy. Ja tak A widzę, my, że ich ty- nie umiemy, my ich nie umiemy pokazywać. Po Tak jakim? widzę, że ty takie ku temu, co silezjanistyka po prostu została wyciepano po prostu ze Śląskiego Unii. Idzie o to, że Semik Teresa, taka żurnalistka szajba, że to skuli, że Ślązoki mają po prostu w sznupie po prostu cały regionalizm i nie chcą się nawet uczyć. Nie o to idzie. Problem był w tym, że po prostu nie te ludzie, co powinni się tym zajęli, bo zajęli się te, przeciwko którym my duś po prostu byli, oni byli przeciwną po prostu i nagle oni mieli po prostu już zaś nauczać na nowo. No przepraszam, ale skoro to ma być propaganda, to ludzie tam nie chcą po prostu iść na takie studia. Komu to propaganda jest potrzebna? No, a poza tym trzeba jeszcze coś takiego padać. Jak ja się muszę studiować 5 lat, nie? Czy tam 3 lata jako po dyplom, nie? No. To ja muszę mieć jakiś profit z tego, mieć pewność, że ja znajdę jakaś robota w tym, co ja się uczył, albo by naprowadził prace naukowe nad Śląskim, nie? Albo by da kasik za rektora. A jak ja wiem, że ja to skończę i potem będę się mógł do żadła gadać, nie? Stoi Karlus przed żadłem i się myśli, nie? Pukla tych świdra, tych baniatych, a frele mi tak pchają, to się za brief mapa i wie po jakiemu. No i wiemy po jakiemu nie chcą się uczyć. Bo, No wiadomo, bo, że bo nawet jak są gryfne, a nie ma z tego geltu, to co będą robić? No wiadomo, każdy po prostu chce mieć fart taki, co domu po prostu geld, żeby po prostu familię swoją utrzymać, nie? No i o to też idzie, a tej roboty nie ma, wręcz przeciwnie, te cajtungi potem najeżdżają na tych, co prawda gadają. No i jak tu po prostu normalnie w ten czas żyć? Ludzie chcą mieć spokój, no. Dobra, to wiecie co, rzekomy o tym spokój, ta prawda, bo pomboczek to ponoć prawda, bo tak o siebie powiedzieli. No i z pomboczkiem. A nagrywamy to w drugi dzień Zielonych Świątek, czyli zesłania Czyli Ducha zesłania Świętego. Ducha Świętego. A Duch Święty powinien co niejednego oświecić. Na dzisiaj to by było już tyle. Zacnie zaproszę do oglądania zaś. Nowe buchy Śląskiej Nacjowej Oficyny. Nowe książki Narodowej Oficyny Śląskiej. Po afach geschichtowym romanie Bary Dominiki o koncentracją nagrze zgoda do buchandlągów trafiły dwa nowe buchy. Pierwszy samouczek do nauki śląskiej gotki Lubina Alka. Lubino fajnie klaruje, jak samemu bez rektora się szkolić we śląskiej gotce. Dawał on aż 117 poradów. Drugi buch jest Kamusele Tomasa, który wykładał na Unii we Szkotland. Są tytel go do zasia. Język śląski, naród śląski, więcej faktów, mniej mitów. Wszystkie te trzy buchy są szajbnione we polokowej gotce. Idzie się też sprawić ewenatowym buchandlom śląsko-nacyjo punkt otwarte 24.pl.